Zippo Legend punyanya STH Jakarta, The Beatles. Nih bisa dilihat anti angin, digoyang-goyangin nggak akan mati. Mantap. Mantap. Dan juga kita ada Zippo terbaru nih dari pengeluaran Desember 2022, Flame Design. Di bagian belakangnya ada barcode pasti, Yes. dan harus ada barcode kalau untuk Zippo yang baru. Pastikan ada barcode-nya kalau kalian beli yang baru dan itu berarti original. Disamain juga ya teman-teman ya sama desainnya. Ya, jadi barcode-nya harus sesuai sama Zippo-nya. Oke. Nah, jadi ini tuh desainnya vintage banget, dan akhir-akhir ini Zippo mengeluarkan logo atau desain yang vintage banget loh. Cantik banget dan keren banget desainnya. Ini di atas Zippo-nya, coba diputar deh. Dibalik. Oh, ini di atas Zippo Street Chrome. Street Chrome ini berarti suara tingnya, celingnya oke banget. Coba deh dibuka sekali lagi. Nah, mantap kan celingnya? Oke banget. Kalau mau beli di mana, yo? Tokopedia STH Jakarta. Kalau mau belinya di mana, yo? Tokopedia STH Jakarta. Nanti link Tokopedianya akan kita taruh di deskripsi box. Mantap. Suara celingnya pasti oke banget, karena di atas, di print di atas Zippo Street Chrome. Nah, juga kalian harus pastikan kode yang ada di sini. Angka 22 menunjukkan bahwa Zippo ini dikeluarkan di tahun 2022. Dan kebetulan juga Zippo ini memang keluaran baru di akhir tahun 2022. Nah, khususnya di Desember 2022 ini Zippo keluarin beberapa desain Zippo vintage. Ini salah satunya. Jangan sampai ketinggalan loh. Pastiin datang ke Tokopedia STH Jakarta. Mantap. Oke, selamat pagi, semangat pagi, sampai ketemu lagi di STH Jakarta berikutnya. Bye-bye.